Halo guys, kembali lagi dengan aku, My Shiva. Nah, di channel aku ini aku mau kasih tahu ya cara membuat bentuk kucing yang ada di Ayana CCHI itu ya guys. Soalnya aku tuh suka banget nonton video Ayana CCHI. Itu loh yang ada di Camellia and Friends. Di situ si Arabella pakai bentuk kucing ya guys. Nah, di sini kita itu tinggal pakai aja nih masker yang kayak gini ya, yang ada di masker. Aku sengaja ya guys gak ngehilangin menu, cetek, pokoknya semuanya ini loh, biar nanti kan ada edit-editnya gitu, jadinya biar mudah. Oke, kita masuk ke videonya ya. Kita pencet menu, itu cara edit. Bagi yang mau perbesarin lagi ya, perbesarin lagi nih di kameranya. Nah, kan udah tuh, kita langsung ke cara edit. Habis tuh nih ada yang di sini ya, masker lagi, mas di sini ya, yang tulisannya mas, kita pencet. Habis tuh dipencet ini maksudnya ini ya. Oke, kalau udah gini kita langsung pencet ininya ya. Nah, posisi ini guys. Nah, tuh. Nah, bentar dulu ya guys. Itu secara kecil dari kejauhannya. Tuh. Ada jadi gitu ya. Nah, udah jadi deh bentuk kucingnya. Jadi kalau kalian itu agak nggak suka sama atas bawahnya itu tuh tinggal dirapin aja ya guys. Dan habis itu tuh kita mau buat lagi cara maskernya ya guys. Oke, bentar dulu ya. Nah, habis itu kita mau ini lagi ya, cara membuat apa ya, nih cara membuat bantal guling. Caranya mudah ya guys. Nah, gini ya caranya. Nih, nggak usah action slap ya. Kita pencet menu, cara edit, item edit, habis itu item, props, furnitur, bukan furnitur, nih primitive object. Habis itu kita pilih silindernya, nanti dulu ya guys. Silindernya tuh di kolison, gak usah dicentangin ya kolisonnya, kalian pilih aja, kita tinggal pilih warna apa. Aku maunya warna putih. Gak usah pilih dua warna ya, ini. Kita pilih material cengge, kalian tinggal pilih ya mau yang mana, kalian terserah mau sendiri. Kalau mau aku mah yang ini ya guys. Nah, kalau udah kan udah dikolisonin ya tadi. Itu kenapa terserah kalian. Oke, aku maunya putih gini ya. Habis itu dikecilin ya guys.
Tuh kalian bisa lihat sendiri ya guys. Tuh. Bisa ditambahin lagi ya nya. Nah jadilah bantal guling. Kalau ada mau kasih kecilin lagi boleh ya guys. Terserah ukuran kalian juga, aku nggak masalah kok guys. Nah tuh. Habis itu tinggal di posisiin ya guys. Terserah kalian mau posisinya bagaimana. Enggak masalah ya guys, enggak masalah. Nah tinggal ini aja deh. Oke, jadi aku kasih juga cara memeluknya ya, cara peluk ini bantal gulingnya. Kita gini ya, dengan slap lagi. Cari nah yang ini ya guys, nah yang ini. Nah kalau ada yang gitu, cara edit, nah itemnya ini, silindernya ini didekatin lagi tuh sama si gearboxnya. Habis itu kayak pokoknya pelukin gitulah. Habis itu cara edit pose mode ya guys. Nah oke aja deh. Mana sini dikuranginnya. Nah ini buat yang spreadnya ya. Habis itu ditinggal diposisiin. Masih nggak bisa. Oh kita tinggal didekatin aja ininya ya, tinggal dibentuk maksudnya, tinggal diposisiin. Dan silinder jadi deh kayak meluk apa tuh namanya, kayak meluk kan guys, tuh kayak meluknya kan tuh. Tapi maaf ya kalau ada kekurangannya guys ya, mohon maaf sebesar-besarnya. Nah abis itu lanjut cara memanjat pohon. Tapi pohonnya tuh maaf ya guys, harus